Daim duab uas nej pom tam sim no yog ib tug tib neeg Yiv Pooj nws mus yuav ib tug roj hmab coj los ua poj niam. Vim li cas nws twb zoo nraug npaum li no, nws twb yog ib tug neeg muaj nyiaj npaum li no, tab sis nws ho tsis xum mus yuav ib tug tib neeg es nws ho xum mus yuav ib tug roj hmab? Vim hais tias ib tug tib neeg mas nws yuav txawj ua siab dub, txawj ua siab phem, txawj nrog nws sib cav sib ceg, muaj ntau tsav ntau yam teeb meem nyob rau hauv nws lub neej, thiab yav tag los nws yeej raug poj niam dag, raug poj niam tsim txom ua rau nws lub siab ntsws lwj tag lawm, ces nws thiaj li xum tsis yuav poj niam ntxiv es nws xum mus yuav ib tug roj hmab li no coj los ua poj niam. Tus roj hmab no nws tsis yog hais tias rho nyiaj yuav los xwb, tab sis nws haj tseem ua tshoob tas nyiaj ntau kawg nkaus li. Nws qhov nyiaj ua tshoob yog 17,600 dollar. Nws ua tshoob mas nws cov txheeb cov ze, nws tsev neeg yeej tsis tuaj koom li. Tsuas yog nws cov phooj ywg zoo thiab cov uas nkag siab txog nws mas thiaj li tuaj koom xwb. Cov neeg uas tuaj koom nws ua tshoob tsuas muaj li 40 leej. Tab sis txawm li ntawd los nws yeej txiav txim siab yuav tus roj hmab no coj los ua poj niam. Thaum nws yuav tau coj los ua poj niam lawm, nws yeej coj tus me nyuam roj hmab no mus ncig ua si, mus noj mov, mus rau txhua qhov chaw zoo nkauj thiab mus yuav tej khaub ncaws zoo nkauj coj los rau tus me nyuam roj hmab no hnav. Tsis tag li ntawd xwb, nws tseem coj tus me nyuam roj hmab no mus da dej, mus ncig ua si nrog nws tso dag tso luag, ntsis nws tej plaub hau, kho khaub ncaws rau nws hnav, thiab yeej hlub nws tam li nws tus poj niam. Nws yeej ua txhua tsav txhua yam kev zoo rau tus roj hmab no txhua txhua hnub txhua sij hawm, thiab nws yeej nyob nrog tus me nyuam roj hmab no yam uas sib hlub thiab nyob tau lub neej uas kaj siab tshaj plaws li. Nws yeej saib tus me nyuam roj hmab no tam li nws tus poj niam, thiab nws yeej mus ua ntaub ntawv sib yuav nrog rau tus me nyuam roj hmab no lawm. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg, qhov no qhia tau hais tias hnub no txawm koj tus hlub tsis hlub koj, txawm koj tus poj niam los yog koj tus txiv tsis hlub koj lawm los koj yuav tsum tau hlub koj tus kheej. Leej twg txawm yuav muab koj tso pov tseg lawm los koj yuav tau nco ntsoov tsis txhob tso koj tus kheej pov tseg. Koj yuav tsum mus nrhiav txhua yam kev kaj siab, txhua yam kev zoo siab coj los pab rau koj tus kheej. Txawm hais tias hnub no leej twg yuav tsis txaus siab rau koj los tsuas yog yam uas koj ua ntawd nws muab tau kev kaj siab, kev zoo siab rau koj, muab tau lub neej sov siab rau koj xwb, ces koj yuav tau ua yam ntawd mus thiaj li yuav pab tau koj nyob kaj siab lug. Tsis txhob zoo li ib txhia uas yog hais tias hnub no lwm tus tsis hlub yus, lwm tus muab yus tso pov tseg lawm, ces yus cia li tsis xav ua neeg nyob, yus cia li yuav mus noj tshuaj tuag, yuav mus dai tuag, yuav muab yus txoj sia txo. Qhov no nws yuav pab tsis tau yus, yuav ua rau yus nyuaj siab thiab yus lub neej yuav tsis muaj kev kaj siab. Yog li ntawd, ua ntej uas peb yuav ua ib yam dab tsi mas peb yuav tsum xav tag mam li ua, thiab peb yuav tsum ua kom zoo peb lub siab, tsis txhob tos lwm tus zoo siab lwm tus txaus siab koj mam li ua, es koj lub neej thiaj li yuav ntsib kev kaj siab. Zoo li tus txiv neej uas nyob rau lub teb chaws Yiv Pum no, teb chaws Yiv Pum yog ib lub teb chaws uas nplua nuj thiab muaj nyiaj tshaj plaws, tab sis lawv xum tsis yuav poj niam, lawv tseem muaj coob leej coob tug tseem yuav cov me nyuam roj hmab no coj los ua poj niam, tsis yog tib tug no xwb, muaj coob leej coob tug kawg nkaus li lawm. Yog li ntawd, txoj kev hlub tsis tas lwm tus yuav hlub yus, tab sis yog hais tias yus hlub yus tus kheej lawm ces yus yeej nyob tau kaj siab mus ib txhiab ib txhis. Yog li ntawd, thaum uas nej los hnov kuv cov lus no tag lawm, thov kom nej nco ntsoov hlub nej tus kheej, kom nej tus kheej tau txais kev kaj siab nyob lub neej luag ntxhi mus lawm yav tom ntej, thiab nej tsis txhob hnov qab nias lub caum kuv thiab share kuv cov lus no mus rau tus neeg uas koj hlub, mus rau cov neeg uas nyob ntawm koj ib sab, kom peb txhua leej txhua tus paub hlub peb tus kheej, es kom peb tau txais lub neej kaj siab mus lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, nyob zoo nej sawv daws.